Azul fell-awen akk i wid i ɣ-d-ittwalin Awal TV, widak i yettabaɛen tadwilt umi nsemma Ḥku-yi-d ɣef zik-nni. Tikkelt-a aql-aɣ d yiwet n temɣart i yesɛan 94 sna leɛmer-is, ad s-isseɣzef Rebbi deg leɛmer, ncallah. D yiwet umi semman Zwina. Ḥaǧa Zwina. Ansuf yes-m a Nna Zwina. Menhu-tt Nna Zwina, bac wid i d-ittwalin ad ɛelmen d waḥed menhu i nhedder. Menhu-tt? D yelli-s n Lḥaǧ Akli n Bumraw, ddexla Lḥaǧ Ṭaher. Allah ibarek. Ad k-ibarek Rebbi. Acḥal deg leɛmer-im? 94 sna. Allah ibarek. Ad k-ibarek Rebbi a mmi. Ass-aya, nekkni nusa-d ad ɣ-teḥkuḍ ɣef zik-nni. Nniɣ-am Ɛziz, iruḥ leɛqel. Inna tura mi ara twellin, ad mmektiɣ, ilaq nniɣ-asen aya, ilaq nniɣ-asen aya. Xaṭi, wicqa, wicqa. Nusa-d ad teḥkuḍ ɣef zik-nni, ayen ɛnan taddart, taddart n Ɛekni, taddart tameqqrant. Amek i teɛmer taddart-agi? Amek i ttufim taddart mi ttemɣurem kunwi? Mi d-nemɣur nekni. Ddiɣ deg 14 n sna ɣer Ayt Ɛmer Muḥend. Wellah ḥaca 14 n sna. Ad wliɣ deg aman ad rreɣ lḥara n Ayt Ɛli. Ad wliɣ deg aman ad rreɣ lḥara Iɛeẓẓuyen. Ur cfuɣ ara ɣef uxxam-nni. Tameẓyant. Meɛna Ayt Ɛmer Muḥend lɛali-hen. Lɛali medden. Ɛaceɣ did-sen lɛali medden. Wayi d xali, wayi d ɛemmi, wayi d gma, wayi d mmi. Yerna d idammen merra. Cerken idammen, ih. Anɛam, ih, d idammen merra. I zik, amek i tesɛeddayem akka i luziɛat, tamɛawna gar uxxam d wayeḍ, gar taddart d tayeḍ? D akka i k-d-qqareɣ belli d lxawa, d lxawa belli ad indeh umeqqran n uxxam. Lamin n taddart iga. Ad indeh lamin n taddart, ad aɣen ṛṛay. Ad dduklen merra. Ad ruḥen ad d-aɣen, ad ɛellen luziɛa. Taḍsa, tinecraḥit, ad tili lxawa gar-asen, ad yili lxir gar-asen. Ad nezdeɣ deg lejnan, taḥeqq Rebbi. Ad d-ḥmun waman deg uxxam-iw almi sekfen akked yid-sen. Nekki daɣen akken. Tella lxawa gar-aneɣ, tura ulaḥedd. Tenniḍ-iyi-d lamin n taddart. Menhu d lamin n taddart akka-ya? Tecfiḍ f isem-is, neɣ? Lamin n taddart iddur agellan d Muḥend Ṣɣir Waɛmara. Muḥend Ṣɣir agellan d lamin n taddart. Anɛam, ih. Iddur amaṭi agellan d Arezqi Waɛdib. Ulaḥedd win la yat Ɛmer Muḥend nnig Urezqi Waɛdib. Irfed lqyada, irra timuɣra. Ula genna qibal userwat, yesserwat s iserdyat. Anɛam, ih. Allah ibarek. Asmi yeɣli dayen ur izmir ara. Labud Ayt Ɛmara d Ayt Uɛzib, d taɣiwin uɣanim. Tusman d aytmaten. Asmi ftin, Allah ibarek, Arezqi Waɛdib ur yesɛi ara irgazen. Yeɣli ur yesɛi ara irgazen. Abidi lqyada yefka-t i Mḥend Waɛmara. D mmi-s ɛemmi-s. I lamin n taddart, d imezdaɣ n taddart i t-isbaddiden d lamin, neɣ amek? I t-isbaddiden d lamin n ddula. Imir d irubaḥ ay ddula. Bacaɣa, deg lwaḍa miẓur. Anɛam, ih. Imir d widak i yettbaddiden lamin n taddart. Meɛna ttqadaren-tt medden, ay tasinna sin sin. A tura kksen-d a baba-k ur teɣder. Akini kkes-a, kkes-a. Xaṭi, netta ɣer ṛṛay nekni s lǧil amezyan. Nwiɣ ara, nwiɣ ara mmi. Nwiɣ ara mmi xaṭi, hḍer-iyi-d daqin. I luziɛat akka-ya, anda txeddmem luziɛat? Amek i txeddmem luziɛat? Deg lemqam. Sidi Mḥend Usliban deg leɛnaya-s. Tala zellun-d deg tala. Meɛna xaṭi. Acu llan zik tura ulac-it? Rrbeḥ-nni llan zik. Neḥq rrbeḥ-nni iruḥ. Anda ddan? Ta ma tɛeddiḍ f tremmant akka. Ma tɛeddiḍ f txuxt akka. F tmecmact akka. Aɛric, Allah ibarek, besmillah. Tura ulaḥedd. Ata ɣur-neɣ tura leǧnan dayen, neɣ timexta wussan, azgen n kan tiẓẓan, kra yellan d ccejra. Inna-yi-d wali waḥed wussan, mkan takessart, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara ad awiɣ, ad gezmeɣ. Uma ad gezmeɣ merra. A win lxir-nni iruḥ a mmi. Mazal tella lbaraka. Mi ara ken-d-neẓẓar akka, mi ara nettili waḥid yid-wen akka, d ayen kan i nuḥwaǧ nekkni. Nneɛdil lwali. Ddeɛwa lxir kan akka yemɣaren-ayi. Tura, ad ɣ-d-teḥkuḍ f zik-nni, ɣas kra n wawalen kan akka d imeẓyanen, ɣas akkenni qerriḥ akka mi ara neqleɛ lawan n tagrawla neɣ lawan n lgirra, ad ɣ-d-teḥkum akka, ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu i tesɛeddam zik. Waḥid uɛdaw arumi. D urumi? Arumi irden lhedba. Yettakken-iyi tterbiya. Nekkini teṭṭef fell-aɣ timẓin-iw kan. Anɛam ih. Iwacu ak-nniɣ i ddura nelluẓ, neɛreq, nedda ḥafi, aḥeqq Rebbi ula d isennanen ḥaca leqder-nwen d lɛuḍ n dderya-w merra. Meɛna ḥaca ma nufa ɛellen dayi iɛeqqayen bɣan ad ṭṭerḍqen isennanen. Nteddu ḥafi. Tura inna-yak aman deg lḥiṭ, tafat deg lxiṭ, llebsa d liklakiṭ. Tzid deg ayen. Ukan nufa lxir n tura, s lǧil yeddura. Ilaq ur ncab ur neɣli d imɣaren. Meɛna ccer-nni nfukk-it nekkni, leɛra-nni nfukk-it nekkni. Tura teqqim-d ḥaca rraḥa. I wayen iṭran zik dayi deg taddart, imjuhad i yeɣlin dayi? Imjuhad ɣlin, ɣlin f tmurt-nsen. Immut Muḥend U Yeḥya, immut Ḥsen Ɛliluc, immut Ḥemmu Muḥend Ṣɣir. Muḥend U Yeḥya. Muḥend Ubeqqa. Atan Muḥend U Yeḥya. I xemsa d-yetsen iḍhri. Wihin d ayaw-nneɣ. Bumraw, tamurt n Bumraw, ixuṣṣ yiwen uterras, 20 terras. Ag ɣlin deg Bumraw. Si, yenna-d baba, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-d tin izekwan, ttakan ar tmurt n berra. D lfusi kan akka. Mkul yiwen yegran di, ixuṣṣ, yenna-k ixuṣṣ uterras i yiwen, i 20. Ad ten-yerḥem Rebbi. Anɛam ih. Ɣlin f tmurt-nsen. Meɛna, atan yesseḥṣel-aɣ Rebbi deg menhu? Deg leɛbad-ayi. Axi zik mi tt-qqarent, ad ttɣennint teqcicin deg lexla. Ad tt-qqarent rya ajrad, rya ajrad tamurt-iw. Atan tewwḍeḍ. Wellah ar zik. Lxir ttufiḍ zik yekfa. Lxir i ttufiḍ zik yekfa. Anɛam. Ma d lqaḍi k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. D win ḥeqqa. Ad tɣenni ur teqqan tergaz ur tamurt-iw. Yenna-yas, jewjeɣ i mmi abezṭuḥ. Winna icergen d rruḥ. Dadda-s n sebɛa yam d mi truḥ. Yenna-yas, jewjeɣ i mmi amenzu. Ttɛudduɣ tura nezhu. Dadda-s n sebɛa yam teɣli-d yi la tension. Yenna-yas, jewjeɣ i mmi alemmas. Ttɛudduɣ ad nemwanas. Dadda-s n sebɛa yam teɣli-d fell-i lweswas. Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik. Irḥem lajmiɛ. Xilla ḥeqq Rebbi ɣer tayri tagella dayi, xalti. Mana dqiqa iruḥ, ana dqiqa d-wellin. Widak-nni lawan-nni lgirra. Widak lawan-nni lgirra. Mezrub lgirra ur nettiliɣ ara. Ḥeqq Rebbi ma ɛziz ma tt-nexdem. Sliḍ. Inna-yas axxam baba umi zziɣ ṣṣur. Lǧameɛ yeččur d ahicur. Iɣab yizem bu lecɛur. Ayen ubrid nhedder nekk d baba, ad t-irḥem Rebbi. Nhedder dihin dihin, tin-is lḥemd win ur neṣliḥ. Kkreɣ-d nekk imir yeqfel uqerruy-iw ɛad, mazal tameẓyant. Anna-as uqaɛeɣ lmeɛna, wi iṣelḥen i leɛmer-is, wi ineddren i leɛmer-is. Yenna-d xaṭi a yelli, yenna-d tettwaɣeḍ. Yenna-d mačči d tayi d lhedra. Yenna-k surtout win am-d-iwwi lḥal. Ma yewwi-d taqbaylit tcerket deg-s, ma yewwi-d lɛib tcerket deg-s. Ddeqs ad ken-d-iṭweɛ Rebbi d agla-nneɣ merra. Tura ad ḥeṣleɣ deg yiwen kan yettsellik ara. D xalti-k. Akka. D lexwal, d iṭulan, d ayawen, d menhu d aberrani tura deg taddart? Ulac. Anɛam ih. Labuda netta Ɛli Ulbacir, d wa d Ɛli Ulbacir, d ayawen n Ayt Bumra. Mačči d ayawen n Muḥend Ɛli Ulǧudi. Akka. Jeddi-k Musa, ad t-yeɛfu Rebbi, ɛemmi-k Musa, wwin-tt-id deg tqeṣrit. I s-teɣra xalti Ɛelǧiya, ad t-yeɛfu Rebbi. Yusa-d meskin ɣer din, nɣan-t. Menhu? Musa Lḥaǧ Sasi. Ḥemmu Muḥ Ṣṣɣir, nnan-as rwel, tersiḍ deg la liste, ad temmteḍ. Yenna-yas jamais ad rewleɣ, yenna-yas ma rewleɣ ad nɣen baba, niɣ d ɛemmi, niɣ Ɛellawa, niɣ d Dda Maḥa. Mi t-qqaren meskin s teɣrit, Allah ar dayen acu ṭṭalayeɣ akka. Mi t-qqaren s teɣrit dayen, iɛreḍ ad irwel, tirin fell-as. Mbeɛd iɣli, ruḥen suḥben-t-id ɣer berra, ur issufeɣ ara rruḥ. Rejqen-as aḥras di tiṭ-is. Muḥend Ubeqqa d Ḥsen Ɛliluc, mmi-s n wayaw-nneɣ. Labuda, Ɛliluc netta. Amek ay iɣar xali Ɛliluc? Iɣar-iyi am iɣiden. Akken ara d-ulin deg lwaḍa Amiẓur. Ay d-afen deg Iɣder Yeɛla d wiɣ iɣiden, nekk d uletma, taḍeggalt, Lyaqut. Yemma-s n Dexla Ḥemmu. Ad yini, balak ad d-rren Ayt Ɛmer Muḥend imsewwqen, ɛyan msakit, ad qelɛen ibawen, ad ɣeẓẓen, ad tɛeyṭent. Aqibal lexrif akken. Ad yini, balak ad d-ulin ɛyan, ɛyan lluẓen, ad tten tibexsisin, ur tɛeyṭent ara, tixatt ad ččin. Anɛam ih, yusa-d isni yeḥqer bari ɣer yam iɣiden. Tgiɣ iɣiden kan deg tlemmast n Ǧuna kan, tazart. I d-ifka Ɛziz deg lxir. Tura yella ḥedd. Tura la tabexsist yectaq-itt yiwen. Allah ar tella deg leswaq tura. Ay d ula ḥedd. Deg leswaq. Tella widak ixeddmen. Widak ixeddmen, uma kunwi ur txeddmem ara. Tazart tura d aya i d amazal, bu iɣiden, bu ɛendas. D acu tetten ara tura tazart? Tura wid lqahwa kan. Ulac-itt tazart-nni tura, truḥ tfukk. Tazart-nni, tazart a mmi lwali, yenna-d baba, ad t-irḥem Rebbi. Yeɛfu Rebbi. Yenna-d ayen la ruḥeɣ lḥemmam n Sidi Yeḥya. Yenna-d ḥemmeɣ lamma d-rgiɣ. Yenna-k walaɣ kra, xemsa medden neɣ setta medden qqimen akka dihin. Yenna-k d imeqqranen, ibidiyen, iqendyar, tiɛuman. Yenna-k nniɣ-as wala lamma ruḥeɣ ad qqimeɣ ɣur-sen. Yenna-k mi wwḍeɣ, yenna-k ufiɣ heddren. Yenna-k yekker-d yiwen, heddren f lweqt ay belli. Yenna-k yekker-d yiwen, yenna-k yenna-yas Slim. Atan iteddu-d lweqt. Ad d-yaweḍ lxir alammi d imawen-nsen ad sen-tikkes. Axi tewwḍeɣ-d. Ad yili uɛris iɛell, ikbeb, tagar ulac. Ad tili termaḍt akken, ad tili tegrurt almi tenneqlab dqiq ula ḥedd. Tafellaḥt akken. Ur ɣ-tewwiḍ ara. Ayen yellan iwweḍ-aɣ-d. Awal aneggaru, a xalti Zwina, ara d-tiniḍ i nekkni s ilmeẓyen i kem-d-iẓuren ass-agi, ibɣan ad kem-ijemɛen i lebda. Awal aneggaru ara d-tiniḍ i nekkni s ilmeẓyen-agi. Ddeɛwa. Acu ara d-iniɣ? Nniɣ-ak-d, irna ruḥen-iyi, nniɣ-ak-d lehdur. Ddeɛwa lxir akka i imeẓyanen. Ddeɛwa lxir i nutni. Ddeɛwa lxir. Ad isbedd Rebbi leɛlam-nwen. Amin. Ad isɛeddi Rebbi awal-nwen. Amin. Ad iɛemmer Rebbi leǧyub-nwen. Amin. Ad ig Rebbi ayen ur tegrem afus-nwen deg lqella ḥaca deg yilla. Amin. Ad txedmem ḥaca deg lfayda. Amin. Ad ig Rebbi ayen tekkim d tafat. Amin. Ad ibɛed Rebbi fell-awen lqum n ccayaṭin, ad ibɛed Rebbi fell-awen lqum n ṭṭalamin. Amin. Ad yemma Ɛziza deg taɣul Useɛdi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a mmi Zwina. Kunwi d kunti i d-iqqimen waḥ yid-neɣ, nessarem nella di lebɣi-nwen, tuymem deg tala i d-nẓur ass-agi. Nessaram-awen iḍ lɛali. Yeqqim di lehna, a tameɛzuzt-iw ḥemmleɣ, tṛebbaḍ i tɛettbeḍ fell-i, ass-agi-ni ad kem-ǧǧeɣ, Xas ma yella nfiɣ si tmurt-iw, mačči d takurḍa yukreɣ. Xas ma yella nfiɣ si tmurt-iw, mačči d takurḍa yukreɣ.